Hala. Hayırdır Goncagül, nedir bu telaş? Selcan, Gündoğdu'nun çıbanı için mantar toplamaya çıkmış tek başına. Vakit gelmiştir hala. Görürüm ki Gündoğdu'nun derdi bize derman olacak. Tez gidelim Goncagül. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Burada ayrılıyoruz abi. Biz yamacından ayrılmayız ama. Sen yine de kendine mukayyet ol kardeş. Sen merak etmeyiz. İyiyim. Hayma anam. Goncagül'le ait olun. Ne olmuş onlara Gökçe? Pusatlarını kuşanıp otağdan çıktılar. Goncagül Hatun bana Selcan Hatun'un nereye gittiğini sordu. Selcan. Haymana, lakin başka bir şey daha var. Selcan Hatun giderken yalnız değildi. Yanında Halime Sultan'la var.